Hai semua, betemu enggau aku baru ba channel Serina Sani dalam Cerita Kitai. Okey, sekali tu aku ka uh, bekunsi ke kita uh, pasal cerita ke nyadi baru ba bauh. Cerita tu aku nak kala ninga umur aku diatu udah 39 tahun baru iya aku ninga cerita tu. Ngambi kitai enda muai masa arang kitai ngepun ke iya. Sedia semua ninga ke aku becerita. Okey cerita ke nyadi tu uhh pasal siti cerita cerita nyadi ba asrama school ba bauh din. Cerita tu nyadi ba Sri Muni Bauh ya asrama lah asrama school de guding ke kitai Iban ngangau ke iya. Uhh utai tu nyadi kena ke taun 1976. Okey buding school tu iya angus, angus ambis nadai siti tinggal. Entuk ke tiang-tiang rumah school pun angus aba kejadian utai ke kala nyadi aba school tu. School tu udah angus maya nya suba lalu bisi ngemai nyawa kitai mensia maya nya. Okey utai ke nyadi bauh Sarawak kena ke taun 1976 maya nya salah siti utai ke paling sinu besejarah kitai Sarawak. Kebakaran tauka angus ke kitai Iban nyadi tu. Ba asrama school maya nya au lalu lalu ngemai nyawa nembiak 27 iku sereta 25 iku nyawa nama nya nembiak mit lah uhh dua iku orang besai tuai maya nya au. Angus ke nyadi maya ba asrama nya iya nyadi maya malam hari maya nembiak asrama menung tinduk tapi sida iya enda madah dalam ku apa lah ti nitih ke pansik tu sida nadai madah dalam ku apa uhh semua endur nya totalis angus lah. Ukai nama sida iya enda ulih mansut ke diri maya deh laban time maya nya menung nembiak tinduk tang sida iya enda ulih mansut ke diri maya nya kita nemu nama utai ke nyadi maya nya tapi ti nitih ke pansik tu deh uhh pintu buding sekul nya enggau cheremin sigi enda ulih buka maya nya au ti nemu taun nya taun bila ti baka diatu. Uhh engka ulih selamat sida iya asai ku tapi uhh taun nya tadi kita dah nemu iya nyadi taun 1976 maya nya asai ku udah ada ke bedau aku ada 1986 kita nemu cerita tu ka aku diatu umur dah 39 taun baru iya aku nemu cerita tu enda kala aku aku enda kala ninga cerita tu baru iya nemu ku au. Nyadi laban pintu. Asrama nya buding nya dikunchi sida iya cheremin aku rasa cheremin iya ke ke bisi besi eh besi uhh udah nya cheremin uhh memang pedih dibuka lah deh ulih muka cheremin nya tapi besi nya enda ulih babut ti. Kasih au bayang ka kita nyawa nembiak 27 iku 25 iku enggau orang besai tuai dua iku. Nadai siku idup maya nya au. Laban pintu enda ulih buka, cermin enda ulih buka nya ngemai bala nembiak nadai ulih lari pansut ke luar. Ti baka buding sekul diatu asai ku nadai agi sida ngena cermin ke bisi besi nya uhh ti kita nemu kita ulih ninga ku komen lah sama ada sida iya agi ngena nya kena aku pun enda nemu lah tapi urung taun maya nya memang tai maya nya kita nemu kelia suba maya nya deh siti agi ku rasa laban. Malam hari bah utai nya nyadi laban nembiak tu tadi iya enda sedar tu bisi utai angus utai nya sida akan nyelamat kediri pintu enda ulih buka. Kitai pun enda nemu laban kitai enda dia maya nya. Utai ke nyadi tu maya nya udah uhh ngasuh ati ati masyarakat kita Sarawak maya nyadi. Balat sinu. Anang ke kitai aja, kita bayang ke apai indai sida iya ke ngempu anak lenyau nyawa nya. Bisi nya udah besai tuai, bisi nya agi mit laban orang ke diau buding tu umur sida enda sama. Ati baka ke diatu umur nembiak ke diau buding raja tiga raja empat, raja lima, raja enam sigi udah diau bebuding ke ka diau bebuding ti berumah panjai ti sekup pedalaman. Nyadi. Chukup sinu lah. Sapa enda sinu ati kitai, orang ke sayau kitai, ningau ke kitai, kitai sigi sinu. Aku nulih bayang ke bekeni gaya maya nya kitai nganjung anak kitai sekul, kitai ke meda sida belajar, kitai ke meda sida besai, ujung-ujung uhh sida lenyau bebadi laban utai angus. Ukai setakat uhh rayat kitai Sarawak, seluruh Malaysia pun ngasai ke utai nya deh laban maya nya te maya nya tragedi nya deh memang munyi orang sangat-sangat sinu ninga iya. Aku pun enda nemu laban munyi aku tadi aku baru iya aku nemu cerita tu. Tu pun dipansik aku bah digiga aku nama cerita ke udah nyadi aba Sarawak tu. Meda ke nya tadi deh uhh perintah enggau masyarakat kitai Sarawak tu sigi bisi meri bantu su sida tang utai ke nyadi tu tadi balat medis ke sida ke ngempu anak nya tadi. Pia mega utai ke nyadi tu enda ulih enda ulih nama nya kini ngumbai enda ulih uhh kini kitai ngumbai enda ulih pedih meh aku nyebut laban dalam aku becerita tu aku ulih ngasai ke iya kira ke enda ulih ngemai ati sida iya ati sida iya akan akan ngasai ke utai nya lenyau deh ke nya iya. Ka bekeni-bekeni orang meri bantu nama semua laban asai kitai laban nya anak kitai empu deh. Bayangka ati kitai ba endur sida iya laban orang ke lenyau nya anak sida iya empu. Taja pia perintah enggau masyarakat masyarakat maya nya deh orang ke aba nya maya nya deh bisi nulung sida iya tang utai ke nyadi tu. Balat medis ke ke ati sida iya empu ke ngempu anak iya tadi. Pia mega utai ke nyadi tu enda ulih lenyau berunding sida iya ke ngempu anak nya. Asai kitai ti kitai ngempu anak kitai ngarap ke sida iya sekul udah nya sida iya ningau ke kitai. Ba taun 2001 bisi siti. Siti endua endua tugu tugu dah kini kita iban nyebut tugu deh ti kita ke nemu kita ulih ningau ke komen kita kini kita iban nyebut tugu. Bisi ngaga tugu uhh kena ngingat ke bala nembiak ke udah nadai nya tadi dalam utai ke nyadi nya dalam utai ke nyadi angus nya tadi meh bebuding sekul sida iya. Setiap setiap taun uhh masyarakat Sarawak uhh bisi ngaga uhh. Upacara kena ngenang utai ke kala udah nyadi ke kena ngingatka enggau kena uhh nama nya meri tanda hormat asuh roh-roh bala nembiak ke udah lenyau nya lah nya tadi ke nya iya uhh bisi siti tugu digaga sida iya. Aku pun enda nemu dini endur tugu nya laban dalam pansik tu sida iya madah dini endur sida iya engkah tugu nya. Sapa-sapa kita orang bauh ke bisi ninga cherita aku kita ulih share ulih madah uhh. Engka kita bisi nemu agi mayuh agi nama nya uhh utai ke nyadi maya nya deh uhh laban nitih ke pansik tu aku aku macha nitih ke pansik tu. Jaku uhh pansik tu tadi dalam bahasa Melayu tapi udah diatur ku baru ngena bahasa Iban. Ke nya iya tadi uhh minta ampun ku ti bisi enda betul utai diseruri ku ditu utai dipadah ku. Nya meh utai ke kala nyadi ba bauh nya tadi ape buding sekul iya ke angus nya iya ke ngemai nyawa nembiak uhh nyawa nembiak dalam 27 iku nyawa orang besai tuai dua iku 25 agi mit. Utai tu nyadi kena urung taun ke taun 1976. Sapa orang bauh nemu cerita tu ke bisi mending aku tu kita ulih share au. Uh, kita sama-sama macha ya. Okey semua angkat tu aja lah ari aku. Um, anang lupa subscribe, like, komen au. Enti bisi nak bisi nak engkeman ati kita cerita aku, aku minta ampun. Okey, aku tengah belajar lagi nusi cerita. Aku ukai orang nusi ensera tapi aku rindu nusi cerita. Okey. Anang ingat begulai aku baru. Enti kita bisi cerita kita ulih share ngan aku. Okay aka tu aja. Bye bye.